Nos ta selebrá dia ku nos mayornan a bai o algun ruman o algun familiar i e dia ei nos ta honra nan pa bisa kla pasobra nos ta resa e difuntunan pa nan bai sosegá na pas, pa nan ta den e presensia di Señor. San Pablo ta bisa ku ta un obra di karidat, bèrdat, resa pa difuntunan pasobra nos no sa den kual situashon nan ta bai. Iglesia ta selebrá dia spesial dia 2 di novèmber. Ayera nos a selebrá dia di Tur Santu. Awe 2 di novèmber nos ta selebrá pa tur defuntu, osea pa honra nan, pa pone nan den presensia di Señor, pa Dios por pordoná nan sigur si tin algun falta o algo, i pa esnan ku ta selebrando ya den patria selestial, den paraiso, por nan sinti kontentu ku nos ta pensa den nan. Lo normal ta bishita nan komo un signo di apresio, no? E famianan. Un otro situacion ta cu bo ta leu di fo'i bo pais y ta dificil pa acerca o e situacion economico no ta permiti o e tempo loke sea, pero normalmente ta un obra di gratitud, no? Como como un signo cu nos ta bay topa cu nan tambe den shelu, cu Dios ke. Anto e ta un manera di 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 bisa bo, bo no a bay, mi t'ey. Y esaki ta signo pa mi ora nos pues nos tur tin cu bay. Ora nos ta topa ku nan tambe nos ta sinti ku nan ta serka di nos. I nan t'ei sigur. Nos ta yama di un manera e iglesia, iglesia katoliko ta tin e tres forma representativo, no? Ku ta iglesia peregrino, ku ta nos tur den bida aki, bèrdat, kanando den karabana, den komo komunidat, komo iglesia, komo humanidat uní, bèrdat, den Señor. Nos sa ku tin hende ku despues ku hiba nan serka di n'e último lugar di sesiegu, nunka mas ta bishitá nan. Ki mensahe pastor por tin pa e hendenan aki? Bon, no ta fásil. Tin algun situashon ku bo no tin kariño pa bishitá nan. Mi no sa si kiko por a pasa ku nan den e trato pa ku otro. Lo normal ta bishitá nan komo un signo di apresio, no? E famianan. Un otro situashon ta ku bo ta leu di fo'i bo pais i ta difísil pa aserká o e situashon ekonómiko no ta permití o e tempu loke sea, pero e ta importante pa nos tin kariño pa nos famia, pa amigunan, pa esnan ku a bai nos dilanti komo un signo di serkania, no ta otro, no? I pa resa pa nan sigur. Makabeonan tambe ta menshoná esei, buki di Makabeonan den Testament Bieu, ku ta un obra di karidat resa pa tur esnan ku a muri, pasobra nos no sa den kual situashon nan a bai.